tilleuls sacrés, tout est ombre et silence, et je me sens au cœur l'audace d'un héros. Pourquoi tarder que le combat commence? Au corps de ces poids noirs éveille les échos. Non, si ma force et mon courage succombent dans l'effort, si la mort m'attend dans cette île sauvage. Esprit, gardien de ces lieux vénérés, sachez que le nombre dit par votre bouche m'éveille